Ваша Так, Аатым Айсен Тарасов диэн. Мин тутан олорорум шүйдү хайдахтар. Мин тутан бэ. А, мин эха берем ба. Так, үтө күннэн биэхэ бүгүн ыалдьыттыы кэллэ Айсен Тарасов. Бен тускунан кырды. Бэлэм олорон. Үтүө күннэн биһиэхэ бүгүн ыалдьыттыы кэллэ Айсен Тарасов. Бэйэн тускунан кыратык кэпсээрэ. Үтүө күннэн мин аатым Айсен Тарасов диэн. Кыысырбын по жизни. А так кыыстан ураты артыстыыбын, ведущайдыыбын, концерт оҥоробут уонна инник курдук бэйэм бэйэбэр үллэһи дьабын. Counter Strike-тан ордук ханнык быдатын оонньуулары оонньуугун дуо? Дота оонньуубун. Атын самый элбэх чаастаах оонньуум Дота болар. Үс аҥар тыһыынчайым баара болу. Кыс. Тупо Дота уонна КС. Уонна атын оонньууну вообще ньаабаппын. Ча биирдэ эмит Памел Пати Among Us иин оонньуур этибит түүлү тухха. Карантин кэмигэр. КСка үс 2008 үс чаастаахпын. Дотаҕа үс аҥаар 4 чаастаахпын. Задротпун аа. Олоробун дьиэҕэ. Так, Counter Strike улаана самай сыаналаах скинын. Калаш бар аҕыс минута. Сланец сен аха бүтта. Быһах иин тохтоо. Кыска биир да чуппута. Эн кыыс Counter Strike осынан сөбүлүүр оружие. АВП уонна Дигл диэхэнэбин. Это калаш им бата да. Калаш Калаш иккис үһүс места Калаш. Бастыга АВП иккис Дигл. Э үһүс места Тек 9. Counter Strike сөбүлүүр карта. Карт сөбүлүүр картам бастаан дазвата, онтон бу КС2 ДАЗ-2 хуппан хабыт. Это били премьер режимҥа хуота Онна фасика бар. Сөбүлүүр картам хаамый өлбөх винрейтаах картам Инферно боло, Ancient Anubis. Anubis эйиттен халтан бу. А ту хаярбытым. Фейсит инде доты. Ол фейситка левелын уровенин туда-сюда элен. КС2-га фейсик табытаҕым. КСГО тохсус. Левел. Аха. Тохсус левел отлично. Аха. Пошел, да? Аха. 200, ахасты 190 матч кейм буола. Нихуя быта. Петя уолун. Петя красавчик. Петя уолун. Аха. Хо. Петя. Не, э ким это? Хойдар, Хойдар диэн баар. Сойтар привет. Э, Сойтар ингene ханады бүгүн стримҥа баар Экран маны сирее манна барда. КС-ГО-ҕа уонна КС-2-ҕа званиен ханнык этэй? КС-ГО-ҕа званием хоҕо да? Феситир этим ди. Ол хотя бы да. Ага. А то у меня бар тут тура. Supreme Global. А так, а так, вот хайдах. Кыздыба улаана билигин бу хиппилиҥҥи туһунан икки часка 14 тыһыынча тоҕус мөһөх тоҕон тоҕус Тоҕус мөһөх. 15 тыһыынча олорон биэрэн ньуохаабыта. Десять. Аха, ону бүгүн бу Аликтаагыттан ньуохтаахпыт билигин. Явно 13 тыһыынча олорон. Арба 15 тыһыынча диэн глобал бол диэн аҕалар үһү. Билиҥҥи тугунан глобал диэн. Двойной чем болбу ки. Двойной ту? Чем? Типа глобал глобал. Counter Strike хаһааҥҥыттан оонньуугунуй? Карантинтан. Чуть инитигэр карантинна, короче, ол ол 2019 бүтүүтүттэн бу. Онтон один Карантиҥҥа машина нырк баһана үөрэтин холобура. 1.6 анньаҕадаан да. 1.6. А то оҕо дьон, конечно, били оскуола там информатика уруогар иһин ушел хуордаҕына кызтыр тибит, кыз 1.6, онтон разы кыз год тахута дии. Кыз гога өр көспүт бананы 1.6 үөрэтим, 2010 инде курдук. Дота 2-га мен өр көспүт аҕам, Warcraft үөрэтим. Типа не курдук. Хас хастаах киһи мен. Counter Strike нигин ким диэний? Counter Strike нигим. Остан били никторбун нан олорда жон. Дотаға на характере, на приколе дем булачы. На, на характере не чокко нюхум бардахпына, кыһалар боллахпына. На приколе не та мен э ол тригетте күлүү. Дотаға. Аха, дотаға. А то КСК буллана билигин собет темин типа куханнык унньуунне. А так на самом деле нукпадах. Интервью бүттэ. Билигин хайлайтары көрүөххэ. Хаддара бэбин про игроктан курдук интервью ылбыт киһи курдук болунья. Да, да. Башта нукпадах, башта кэлек. Пиздец, жестко кэллик. Такарарын нахано. Тэши байдык батал көбүкүтүгэр. Онна стрим үшүдү көрөрүн. Э стрим стрим үшүдү көрөрүн. Туда-сюда. Бір хохмақтарына Тугу ньуты. Пример кылла. А то а то оҥорбуппа. Күндү көрөөччүлэр биһиги стриммит вебка суох. Вебка хоню сосредоточен на А, байда. О, көрүҥүтүү бу. Бу сылдьар. Тарас. А, качество заебись инебит. Тя махтал. Махтал. 15 буолтаахпын уолтар. Оннук бүгүн кыһаллыахха наада. Үчүгэй состав уолаттар ымсыырыы инебит. Он болар. Он болар ки. Бүгүн он болбук киһи. Айсен Тарасов диэн ТБ шоу бар киһи да инебиттер. ТБ шоу диэни ТВ шоу диэн дикэ дюжухалаады. Тарасовтан челлендж ким элбэх киил оҥорор диэн. Аупынан, онна скаутунан. Кэннигэр кэллэ. Ау! Ай-яй-яй. Кэлиэн. Кида, ген. На нахуй. Ай, хорош. Минус один. Бир бар Тарас. А, пиздюк, бля. Харакка табынна, бля. Тор смоктадым. Ага. Ай, хорош. Аҕыс икки. Аҕыс икки буолла. Уол бар. Баду баду. Лонг рара. Сайт хоп боттах. Аҕыс үс. Лазби. Аҕыс төрт. Дәрі, уол хахамбах. Аҕыс сити. Уу, бада, улатта. А сен калаштарыңды хагар дахар болан инде. Сука, выйдешь. Чек там. Абу! Хорош. Арсен Тарасов котунна остался. Ребят! На нахуй! Нижний бар. Тивар бир. Аба бир шорт, бырастыгын, бырастыгын. Фу, икки бар, икки бар, а. I like that. Сука. Уродец! О. Айуу! На. На. Аю. Погоди, ты да? Раз, два, три. О. Да себе каде вон. Анадыр. Ау. Стой, тепло. Анар лас. Опять? Пальма, пальма. На нахуй. Айышкана ажытым смогу, блин. Хэп, бро. Абух, бадда бир. Айхо. Ау, бля. Бир өллө. Иттен бомбаны. Бүтэн эрэ. О, икки бар. Е, кити бар. Нихуя. А, уродец! Ага. На. Ай, Это зайцов. Өллө, өллө. Ele alıp mübarek. Ama сука. Да. Ча, хибет юет уан каска. Уан тага мен хотоддум. Ба, уогат убедлери. Серебро хайбу, бля. Ой, он идет. Да, билигин премьер режим бар вот. Пиздец. Басып Погнали, да? Погнали, пиздец, билигин. Негайсы дикой. Э, вообще бир бар да. Угу. А бас дефюстанер Двое, дири. двое. Ох, ох, Ого, светлый, Светлый. светлый, светлый. А, кабар bitti. Блять, мясоны кибит, да? Пикадама, Алик. Икки Иди светлый. Сайт шифтан таханарар. Ага, уога донат түстэ. Хайда. Лоу. Бля, бир сайт бар это. Донат. Гордые. Өлүмэр. Ай, блядь. Икки кыты бар. Кэллэ. Бля, вокзала, бля. Штаны, штаны. Девятка бир. Девятка, девятка. Флеш бедимит. Ага. Алара түсті. Под найн. Аба, мид, смока бар. Хорош. Чупей. Кыйы бар это. Он без пола и не удух. Да? Ага, да. Глобал болдum и не удух. Сколько атаки один. Аба, 15 тыһынча 106 ден пиздец кенде. Ебать. Уол апайданна Тарас. Брат, нахуй свистюнера бер. Матч на повышение. А ты меня гаям бет один был. Тарас! Алина, блядь! Блядь! Хорош, шо, шо. А, хадак. Почти, сука. Last mid, last mid, пончик. О, почти, Авик лы, да, авик лы, старт. почти девятка, йоу, Девятка, йоу. это. Икки мясо. Авик пар, авик пар, авик пар. Анар. Фейк бас, фейк, фейк, фейк. Бро, итагай бахалста. Дехтулар. Хорош. Туспей даватын. Эй, кытылахте. Спидин хаба. Ты дал. Итагай, итагай. Да. Это, Аллах верьте. күйө ката, да? Никому не верьте. Ты лапа халаки а. Верьте, никому не верьте. Пожалуйста, Рюмери, пидор! Ха! Пиздюк на. Бля, дефью, охоть. Мехава. Виза иксон. Бля. Turn around. Бай, тай. Хорош. Хорош. Темпл Барби. Пушит тебя. Бля, как Стенка ыллар бу. там Бир мид падда. Какой бомба баки? Блять, сука! Да, бир. Тупка. На нахуй, сука. Ласа. Ласадь. Хорош, блядь. Лучше. Допы нахуй. Наши телезрители О, удивлены. кытатын. Найс. Хорош, Липс. А бош, без звука-то не, нихуя. А так, плохишка латом, конечно, тёло. Ебать, фотка не заебал. Ол он тынча олла. Матч на повышение. О, сука, на көрінері, бля. Бекайдыгын мид. Хорош, айс. Все, все, когда не. Руптар авик талик. Эй, Шрама. эй, явно бомбера. Ол зыңа. Электр пикайдым, блин. Хорош. А, би хойдарды манна сойдалас деп. Хойтар, бәті хойта одақта. А, это мен кірдік. Кірдік, бля, радым. Манна, манна көрі. Бро, бро, қалар. Индин да. Ой, бля. Чего строишь? Рабашта, рабашта. Айсен. Айсен. Манна дұры. Бұдыр, ау, бу. Бу тұр, бу. Майгыды Тараска. Хорош, хорош, бро. Отомстил за меня. О, сау выгнал, хана гни, братуха. А, брошка, бля. Аба, амил, ребята, Айсен крутой бага еди и не. Тумага жаттым. Сидели, Эх, шрама пес. Псина. Подал, Хорош. Биир бомбаҕа Ыстанна! Вода! О, Кота-кота мид так. Митька справа олорор. Абош, ебать хайдыммыта. Бля, Митька олорор. Биир сайт бар. Вода, осторожно. Ставит. Ох, не не ставит. Хорош, блядь! Хорош, хорош. Фу, блядь, перетиди заебал. Тут не спеши, брат. Ой, мягкий даю. Девятка плент. Девятка. Ыстанна раз. Хорош, блядь! Дикий. У, ебать нахуй. АБ, 10к, да. Красавчики! Давай, меня халанки, халанки хулумти. Wait, wait. Wait, wait! Та вот кытадаха. Үчүгэй онньууну көрдөрүхэ. Между дефолта хай бараңа. Бля, паскудный нян. Дефолт? А, между между. Хайри, блин. Харалла, Хорош. Хорош. Бля, тигин бөдүм а. Та мин ааҕа бардым. Отар. Благодарю. Айсен сититтен оонньуугун да? Форест вроде. Форест. Летай. Хорош. Кон бар дии. Братуха кон. Дефолт на кон. На нахуй, ты көрдүгүт да, блядь, Айсен Тарас. Бля, ким саахта таста. Абас үрүҥүнэн көрдүм нахуй. Между хренар. Летенький. Бэксайд. Бэксайд, бэксайд. Инес справа тахы Раз. Право. А, ты хват. Кутанул вроде. Таптын да? Стой. Так, кстати, бро. Хорош. Ой, Айрон бар. Ага. Деда, великий и ужасный, бада. Это что такое? Ай-ой, Кошка ты для пас. Айсен сам затащил эту катку дем было. Уобын көрүхара. Уокун посмотри, хүбе бикила. Анна, анна, бу бар, бу бар. Кадыра, кадыра, бу дер бля, хүбе бикила хачат бу. Аю, кәфсина хаяс дибитин дия күндүк та. Дал. Бум, блядь, ну ладно. Аба, красный драйсен, хорош, блядь. Спасибо. Аба. Чисто, Тут ласта. чисто бултагы. А, стерс вроде. Бахатары, бахатары. Флешка флешка. О, бля. Нихуя. А, тя манан биһиги заебись стриммыт түмүктэннэ. Түмүктэнэ. Баргытыгар махтал. Асен Тарасов зверевит. Көрүҥүтүй уолгутун. Бля, хүббэ түөт килл диэн пиздедайды. Лепсута ол быһыгар түөт киллаахпын диир. Хуй диир.